programa na kontinuashon ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Y bon nochi oyente. Danki pa bo sintonia. Awe dia 19 di augustus 2021. Nos programa Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon number 144. 144. Ku e pas di Señor sea ku kada ken, kada kun ken ku ta den sintonia i pa bo famianan tambe. I mesora nos kuminsá ku e sinku preguntanan ku nos tin pa bo tur siman. E sinku preguntanan ta: Ken nos ta? For di unda nos a bini? Dikon òf pakiko nos ta aki? Kiko nos a bin hasi i unda nos ta bai? Sinku pregunta ku nos por hasi uso di dje di nan den kua situashon ku nos ta, unda ku nos ta. Pues, ken nos ta, for di unda nos a bini, dikon òf pakiko nos ta aki, kiko nos a bin hasi i unda nos ta bai. Sinku pregunta ku abo mes por kontestá pa bo mes tambe. I mesora nos ta sigui ku e dichonan ku nos ta trese tambe tur siman pa bo. E dichonan ta enserá kambio. Anto pa kambio nos mester di union pa haña direkshon. Anto e promé pregunta òf e promé dicho ku nos ta trese tur biaha ta ojalá. Ojalá mare, mare nos por a uni forsa. Ora nos uni forsa, ki bon i ki dushi nos porvenir i nos bienestar i nos bibamentu huntu lo ta. Pues, esei ta enserá e unifikashon ku nos mester ta. Kon nos mester uni forsa pa en bèrdat huntu nos por bai dilanti i pa biba na drechi. I mesora despues, edukashon. Edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio. Pues si nos ke kambia, nos mester ta bon eduká, bon informá. Pues edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio. I pa kambia nos bida, nos mester kambia nos forma di pensa. Pues pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. I bida no ta kambia sin mas. E ta bira mihó solamente dor di kambio, kambio di nos mente, kambio di nos mentalidat i kambio di nos forma di pensa. Ora nos hasi e kambionan ei nos ta mira ku nos ta mira e kosnan positivo nos dilanti pasobra ta dilanti nos tin ku bai i nos mester stòp di wak patras. Ora nos wak patras ta pa nos siña for di e kosnan ku nos a hasi pa nos por usa pa nos por bai dilanti. Pero si nos keda wak patras ketu bai, nos lo no bai dilanti òf nos lo trompeká kada bia òf nos lo dal den muraya ketu bai, pasobra nos no ta mira unda nos ta bai. I ora nos kambia nos forma di wak kos, e forma di e kosnan ku nos ta wak ta kambia outomátikamente. Pues, ora nos kambia nos forma di wak kos, e forma di e kosnan ku nos ta wak ta kambia. I nada no ta kambia, nada no ta kambia si nos no kambia nos forma di pensa. Nada no ta kambia si nos no kambia nos forma di pensa. I un pueblo eduká, un pueblo informá, un pueblo habrí pa kambio ta e forma mas sigur pa promové e direkshon ku ta bai pa nos yega. Pues, un pueblo eduká, un pueblo informá, un pueblo habrí pa kambio ta e forma mas sigur pa promové e direkshon ku nos ke bai pa nos por yega kaminda nos ke bai. I no por imponé, i ora nos riba e kaminda ei, no por imponé ningun doktrina, ningun sistema riba ningun pais dor di otro pais. Pues, nos no mag aseptá tampoko pa otro pais bin pone nan doktrina òf nan sistema riba nos pais. Pasobra kada pais, kada pais mester buska su mes direkshon. I tin un direkshon ku nos por usa. Esei nos ta laga pa despues. Pero un direkshon den amor i union. Esei ta direkshon ku nos tin ku wak. I si nos pais, i si nos pais no ta garantisá un bon edukashon, bon salubridat i un hustisia igual pa un i tur, nos tin e derecho, nos tin e deber i nos tin e obligashon pa lanta òf reakshoná pa logra e kosnan aki pa bon. Pues, si nos pais no ta garantisá nos un bon edukashon, bon salubridat i un bon hustisia igual pa un i tur, nos tin e derecho, obligashon, deber pa lanta riba, pa reakshoná, pa drecha, koregí e kosnan aki pa hiba nan den un direkshon korekto. I ora un pueblo lanta òf ora un pueblo reakshoná kontra di e kosnan malu ku ta tumando lugá pa su derecho den union, no tin niun hende, niun grupo, nada ku por stroba e wantamentu aki, pasobra nos ta buskando e kos bon, nos ta buskando korekshon, nos ta buskando e otro forma pa nos por biba pa mihó. Anto e ora nos lo mira ku e ora nos lo mira ku niun hende, niun grupo, nada no por stroba nos pa logra e kosnan aki. I progreso, bienestar ta imposibel sin kambio. Progreso i bienestar ta imposibel sin kambio. I esnan ku no por kambia nan mente, nan mentalidat òf nan forma di pensa, lo nunka no por kambia nada. Nada lo nan, la, nan lo no por kambia, nada nunka. I esei ta e dichonan ku nos ta presentá tur siman. I e dichonan aki tambe ta bai ku su lógika. E lógika di si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes pa hasi e loke nos mester hasi. Pues, e kambio nos por logra solamente si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes pa hasi e kosnan aki pa e bon futuro, e bon bienestar, e bon progreso. Anto tur esaki ta posibel, pasobra tur kos ta posibel. Nos por tur kos tambe i nada no nada ta imposibel. Pues nos por tur kos, tur kos ta posibel, nada ta imposibel den nòmber di Kristu Hesus. Pasobra Kristu Hesus a bai pa esunnan ku ta kere i pa tambe pa esunnan ku no ta kere. El a manda pa nos e Spiritu Santu pa ta den nos. I e Spiritu Santu ei den nos Ta nos konsenshi, ta loke nos tin den nos, ku mester ta amor, pas, union, hustisia igual pa un i tur. I ta esei ta e parti loke nos mester tin den nos, ku nos por pasa over pa otronan, pasa over pa bo próhimo, pasa over pa tur ku ta bandi bo. Pues, amor pa otro union bou di otro nos lo logra e hustisia igual pa un i tur. Atrobe nos ta na Delta awe den nos programa 144, 19 di augustus 2021 i nos ta simultaneamente ku Delta. Delta su numero di telefon ta tres bia ocho sero dos sero sero, pero nos no ta habri e liñanan awe tampoko. I e telefon di mi ta sinku 27 83 56. Sinku 27 83 56, simultaneamente ku esun di Delta. No tin hende ta drenta. I nos página di Facebook, pasobra ta riba Facebook nos ta tambe. Nos página di Facebook ta Huug Lopez na Palabra pa Nobo Generashon. Huug Lopez na Palabra pa Nobo Generashon. I riba nan nos ta haña tur e programanan ku nos a presentá ku e tópiko i si nos ke bai nos por buska e tópiko pa nos por wak atrobe kiko a wòrdu bisá. I naturalmente banda di esaki nos tin un watch story. Riba nos story nos ta pone tambe tur e loke Facebook ta presentá na nos bèk di pasado. I ora nos wak bon, ora nos wak tur e programanan aki, nos ta mira ku nan tur ta kuadra, nan tur ta sinkronisá, nan tur tin e mesun mensahe ku ta e amor pa otro, union bou di otro ku nos ta desplegá, ku nos ke ekspresá, ku nos ke trese, pasobra ku e amor pa otro, e union bou di otro so nos por logra e porvenir, e bienestar, e biba na drechi den nos pais. Nos email adres ta nobogeneracion at gmail dot com y nos ta mira riba e pantaya tur e puntonan of aspectonan ku nos a kaba di menshoná, tantu e numero di telefon, tantu e página di Facebook, tantu e email adres, tantu e numero di telefon ku por logra alkansá mi òf por kòntakt mi. Awe nos tin Dos hasimentu di aña ku nos sa di dje ku ta Bentley Leonora pabien. Bentley Leonora tabata mi eks direktor athunto na Prins Bernhard School, hopi aña. I e otro persona, un amigu di basta tempu, Bruder Jansen. Bruder Jansen tambe pabien i hopi aña mas di bida. Ku amor, salú, prosperidat i bendishon di Señor. Eugène Thielman, mi no haña e oportunidat pa yama bo, pero lo mi yama bo i keda pendiente pa e loke nos a palabrá. I Jerry, Jerry bo a yama mi un par di biaha, pero mi no tin karchi den mi telefon pa mi por yama bo bèk. Pero mayan nos ta wak kon nos por logra yega, pasobra mi ta koriendo atrobe. Lo lo mi por yega mas fásil sek bo. Ok, pues konta ku mi mayan. I nos tópiko djawe, nos tin òf kos di hasi tin. Kos di hasi tin. Nos no ta papiando di trabou tin, nos ta papiando di kos di hasi tin. I nos a splika e dikon nos ta usa kos di hasi tin i no trabou tin. Nos tin hopi trabou bèrdat, pero e kosnan di hasi nos mester hasi. I nos ta bai e break pa nos por bini bèk ku nos tópiko kos di hasi tin pa un i tur. Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! I nos ta bek den nos programa Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos no ta mirando e hendenan, e personanan ku ta drentando, pero nos ta wak ku ta den sintonia. Pero esei no ta problema. Nos ta sigui ku e programa. Nos ta na radio i nos ta riba Facebook. Ah, ya, ok. Bebe Koos, bon nochi. Bon nochi. Danki pa bo sintonia. Uh, kos di hasi tin. Nos a pone kos di hasi tin na lugá di trabou tin. Pasobra trabou, trabou ta un obligashon. Trabou ta un obligashon ku bo tin ku kumpli kuné. Awor, si bo no tin amor pa e trabou, si bo no tin amor pa loke bo ta hasi, anto bo ta hasi el kon ku ta. Bo ta hasi el pa loko. Bo ta bai djis pasobra bo mester bai. Pero ora nos papia riba kos di hasi tin, nos tin kos pa hasi i nos ta bai hasiel, bo ta hasiel ku amor. Bo ta hasiel ku pashon. Bo ta hasiel na un forma ku en bèrdat ta manera un hòbi e ta di bo i bo ta hasiel ku mil amor. Manera ta para skibí, Tur kos ku bo hasi, bo mester hasiel pa Señor. I ora bo ta hasiel pa Señor, bo ta hasiel hopi bon. Bo ta hasiel. Ekselentemente. Bo ta hasiele den un forma ku ta p'e, bo ta hasiele, bo ta ador'é, bo ta alab'é i dor di esei tambe bo ta hasi e kosnan manera mester ta, bon. Pues, kos di hasi tin. I nos tin hopi tempu ta pensando riba kon pa trese e kosnan aki. I nos ta wardando ke tu bai riba gobernashon ku lo mester krea trabou pa nos pueblo. Pero e no ta sosodiendo. Nos ta mira ke tu bai ta medida, medida, medida ta bin hinkando man den saku di pueblo, pero anto desempleo ta kai, anto e hendenan mes no ta gana nada, no tin benefisio for di nada di e kosnan aki. Anto p'esei nos a papia ora aki di kos di hasi tin i nos mester por logra nan. I nos ta bini ku puntonan, ehèmpelnan kiko nos por hasi pa logra esakinan tambe. Ojalá Tin hende ta skucha, tin hende ta habri wowo pa e kosnan aki pa nos por hasiel. Sin plan, sin un perspektiva den kampaña òf den promé ku elekshon, bo no por logra haña bo hendenan bo tras. Anto esei ta loke nos tin ku wak. Nos mester traha plan, nos mester pone dilanti un perspektiva pa e pueblo pa por vota riba bo. Anto ta esei ta loke nos ta bezig kuné. Awor, si esei no ta bai, pasobra for di 54, 1954 te ku awe, nunka niun gobernashon no a sòru pa empleo, pa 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 hendenan haña trabou. Ta kada biaha ta desempleo ta subi, hendenan ta pèrdè trabou. Anto t'esei nos tin ku bai evitá. I awe nos ta bai papia riba e diferente kosnan aki. Nos ta bai papia riba e kosnan pa hasi ku tin. Pero promé ku esei nos ta trese algun punto dilanti ku ta mustra e strobamentu di e desaroyo ekonómiko aki òf e kresementu ekonómiko ku kada biaha e direktor di Banko Sentral tabata papia riba dje. Pero kresementu di kresementu ekonómiko pa ken? Esei ta e pregunta ku kada bia nos tin ku hasi. Kada bia nos tin ku habri nos wowo i wak kiko ta intenshon su tras, kiko ta intenshon, kiko ta e direkshon ku ta buskando pa e pueblo aki wòrdu benefisiá. Anto t'esei ta loke nos ke bai trese awe. Nos a papia hopi riba responsabilidat, nos a papia hopi riba tarea, nos a papia hopi riba representashon, nos a papia hopi riba kambio, pero nos no ta mirando nada di e kosnan aki tumando lugá te ainda. Solamente nos ta mira mas desempleo, mas medida. Anto nos pueblo ta degenerá, nos pueblo ta desampará. Ki dia nos ta yega na e kambio aki? Ki dia nos ta yega na e bòltumentu pa nos por biba na drechi den e pais aki? Anto pa kolmo, ora nos wak loke a pasa durante simannan aki, nos por trese dilanti i nos por yora pa e kosnan ku ta sosodiendo. Ora nos mira kon nos hóbennan ta wòrdu strobá di bai dilanti. Nos hóbennan no ta no ta haña e desaroyo ku nan tin derecho riba dje. Anto ehèmpel riba esaki ta basto. Nos ta mira ku preshon, shantahe di bakuna ta strobando hóbennan di bai dilanti. Ora nos wak den korant, ora nos wak kiko ta sosediendo ku nos hóbennan, si nos no, si e hóbennan aki no bakuná, nan no ta haña chèns di sigui estudio, nan no por haña e oportunidat pa sigui desaroyá nan mes. Insólito e kos aki ta! Kon bo ta priva. hóbennan pa bai dilanti. Esei ta e punto kaminda nos ta tene nos hendenan bobo. Ta p'esei ta bin e covid a bini, ta p'esei e bakuna a bini, pa priva nos hóbennan pa bai dilanti pa nan futuro. Esei ta un parti kon e desaroyo pa hóben ta wòrdu shantagiá, ta wòrdu opstakulisá, ta wòrdu strobá. E otro parti ta pa bo haña un fiansa. Pa bo haña un fiansa, nan asta nan ta obligá bo pa bai bakuná pa haña un fiansa. Insólito! Pero niun kaminda no ta papia riba kiko mester wòrdu hasí, kiko mester hasi pa nos por biba na drechi, pa nos por biba salú. Esei no ta wòrdu papiá. Pero bakuna, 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 preshon di bakuna so ta bin riba nos. E otro parti ta ku tambe ta negativo, nos ta mira e karchi di kuminda. Anto awor aki ta esunnan ku tin ònderstan so por haña karchi di kuminda. Unda e registrashon ta? Unda inventarisashon ta di nos pueblo? Ora nos papia riba plan di plan pa Kòrsou, e kosnan aki tambe ta enserá den esaki. Karchi di kuminda ta wòrdu privá tambe. Solamente hendenan ku tin ònderstant por haña karchi di kuminda. Anto esunnan ku ta desampará, esunnan ku no tin trabou, no tin ònderstant, no por haña e karchi di kuminda aki. Pues de forma aki tambe nos ta matando nos hendenan. Nan tin ku muri hamber pa nan muri bai? T'esei ta intenshon su tras? T'esei ta direkshon ku nos ta bai ku nos pueblo pa mata nan den desempleo i i forsa nan pa bakuná òf pa nan no por haña e karchi di kuminda aki? Asta a bin na nos orea ku hendenan ta buskando pa haña ònderstant i nan no por haña. Asta tin ku tin nuebe luna kaba ta kanando porta porta den porta afó pa haña ònderstant i no por logra haña ònderstant tampoko pasobra nan no ta wòrdu honrá. Kiko nos hendenan ku sí tin trabou ta hasi pa e hendenan aki? Unda Sociale Zaken a keda? Unda Kos pa Bario a keda? Unda SOAW a keda? Unda e hendenan aki ku si tin trabou ta priva e hendenan aki pa nan no haña e karchi di kuminda? Otro medida, otro medida insólito ku no ta korekto pa e pueblo aki. Si nos ta ei pa e pueblo, anto e ora nos tin ku sòru pa e pueblo ta wòrdu benefisiá. Nos mester sòru pa e pueblo aki, manera nan ta bisa na hulandes, kom aan hun trekken, ke men logra haña algu pa por biba na drechi, na lugá di laga esunnan ku tin so sigui disfrutá, anto esunnan ku no tin mester wòrdu mester wòrdu manipulá òf mester wòrdu manobiá, maniobrá òf poné un banda, laga nan muri bai numa. Anto esei ta loke nos no mester laga pasa. Ora nos wak medidanan, ketu bai ta medidanan ta bin na lugá di nos wòrdu benefisiá komo pueblo, Medida ta bin, gasolin ta subi, preisnan den supermerkadonan ta subi, tur kaminda preisnan ta subi. Hinkamentu den saku di pueblo ketu bai i esaki ketu bai ta tumando lugá den nos komunidat. Na lugá di nos think out of the box, na lugá di nos pensa, kambia nos forma di pensa pa nos por haña Un forma pa hendenan haña algu pa hasi i nos tin hopi kos pa hasi aki riba nan. Rudolf van der Wal Arnoman, bonochi, danki pa bo sintonia. Kumindamentu pa hendenan na Panama. Ora nos wak, nos ta tende tambe ku hende impuesto atrasá. Impuesto impuesto atrasá. Anto esaki. No tur biaha ta pasobra hendenan no ta yena nan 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 biyete. Pero esaki ta dor ku departamentonan gubernamental no ta hasiendo nan trabou na drechi, no ta kontrolando na drechi, no ta mandando e formularionan aki na tempu òf ta atvertí e hendenan na tempu ku nan tin ku hasi tur e kosnan aki pasobra ta un deber, ta un obligashon tambe pa kada ken paga nan impuesto. Pero aki atrobe nos ta mira e falta di sinkronisashon di e departamentonan di gobièrnu. Pakiko e kosnan aki ta sosodé? Pakiko e impuestonan ta atrasá? Anto ta esei ta loke nos tin ku bai wak. Nos a eksperensiá e partinan ei tambe, kaminda APNA, Pensioenfonds, ku Belastingkantoor, ku SVB, niun no ta trahando huntu. Kada ken ke traha riba nan mes, na lugá di sinkronisá ku otro pa logra pa haña e loke ta pasando den e pueblo aki. Pa en bèrdat nos por sinkronisá, pa en bèrdat nos por sa kiko ta pasando den e pueblo aki. Pero si kada un, si kada un, kada ken tuma nan nan forma di hasi i bai nan kaminda i no yega na un unifikashon i no yega na un sinkronisashon, naturalmente lo tin impuestonan atrasá. Naturalmente lo tin hendenan ku no ta paga nan impuesto. Naturalmente lo tin hendenan ku ta buska pa pasa dor di e burakunan pa no paga impuesto tambe, pasobra esei tambe tin. Pero esei ta falta di sinkronisashon di departamentonan di gobièrnu. Anto ta esei ta e parti ku nos mester mustra tambe riba, mustra dede riba dje. Ku ta bon pa bai papia riba buska buska sèn, buska pa paga impuesto atrasá, etcetera. Sí, pero nos tin ku sinkronisá i nos tin ku planifiká i strukturá, inventarisá, registrá tur e kosnan aki tambe pa bon. Anto e ora nos ta kanando riba un bon un bon kaminda. Pero si nos ta hasiendo kos pa loko, naturalmente tur kos lo bai pa loko. Naturalmente tur kos ta for di òrdu i lo tin un desòrdu aki. I esei Hulanda ta poniendo preshon riba nos, pasobra nos tin un desòrdu den e lugá aki. Nos no ta strukturá, nos no ta registrá, nos no ta kontrolá, nos tin nada bon aki riba e pueblo, den e pueblo aki nos tin ku papia riba dje. Kaminda nos mester por hasi e kosnan bon, e kosnan korekto, pa nos tin òrdu den nos pueblo. Anto ora nos papia riba e kosnan aki, anto ora nos ta mira kon bon nos pais lo bai. Lo nos no tin deficit den nos presupuesto. Lo nos tin sèn pa sin mester bai fia niun kaminda, pero nos lo por tin sèn pa nos por hasi loke nos mes mester hasi den nos pais. E otro parti ta e e desempleo alarmante ku ta subiendo. Na lugá di nos buska kos pa hasi, nos ta laga hendenan bai kas, nos ta desempleá, nos ta manda hende kas sin empleo. Anto e kosnan aki ta pone ku nos pais ta bai atras. Esei ta pone ku nos pais ta degenerá. Esei ta pone ku nunka nos no por yega na algu. Kaminda nos tin un, nos mester tin un gobernashon ku mester rigi e kosnan aki, ku mester strukturá i wak e kosnan aki pa nan bai den un bon direkshon. Asta e otro parti ta kaminda desempleo, desempleo a kai. Anto hopi hende a pèrdè trabou. Anto no por haña e loke SVB tin ku duna nan, e sesantia ku mester duna. Nan tin ku warda sinku aña, seis aña den bashí pa logra haña e chipi chipi kos, e chipi chipi ku nan mester haña. Anto mientrastantu e sinku, seis añanan kiko nan tin ku hasi? No tin nada ku ta yuda e hendenan pa logra yega na algu. I ora bo nan buska, ora nan ke bai buska trabou, Hende ta bisa, e doñonan ta bisa nan, nan ta muchu bieu, nan no por haña trabou. E kosnan aki ta insólito. E kosnan aki mester wòrdu drechá. E kosnan aki mester wòrdu planifiká na un forma korekto pa en bèrdat nos por biba na drechi den e lugá aki. Anto ora nos mira den nos enseñansa, pakiko nos ta bayendo atras? Anto e vishon ku nos no ta tin, ningun gobernashon no ta tin, nan a sigui siegamente nan a sigui Hulanda. Ora Hulanda a kambia su enseñansa, nos tambe a kambia su enseñansa. Mientrastanto Hulanda tabata eksperimentando den nan enseñansa pa kambio, nos a aseptá tur e kambionan aki sin ku nos a Investigá pa wak si e ta konta pa nos pueblo tambe. Anto dor di esei skol tékniko a kai na awa. Skol di fishi a kai na awa. Fefek a wòrdu será. Pues tur e kosnan ei ta pa nos no por haña un enseñansa, un porvenir, un bienestar na drechi, kaminda nos desaroyo ta wòrdu kibrá. I nos no por logra lanta kabes. Anto t'esei ta loke nos gobernantenan mes ta ta hasiendo, esei ta loke nos nos gobernantenan mester hasi, laga kos derayá, laga kos degenerá, laga kos bai atras, òf sinkronisá, pone òrdu pa en bèrdat nos kana den un bon direkshon i buska e trabou kaminda mester tin, kaminda mester ta. Ta p'esei nos ta papiando riba kos pa hasi i nos tin hopi kos pa hasi. Nos tin hopi talento aki, pues nos por hasi tur e kosnan aki. Anto e rei e e gritonan ku ta lantando ketu bai, pakiko tin tur e medidanan aki? Pakiko tin tur e preshon i shantahe i forsamentu aki? Ta pa tene nos pueblo bobo. Pero nos mester ta eduká, nos mester ta informá, nos mester ta habrí pa kambio, buska pa nos sa, pa nos por logra un otro direkshon. Ta nos aki na Kòrsou mester wak kon nos mester hasi pa logra e otro direkshon, pa en bèrdat nos por biba na drechi riba e baranka aki. Ora nos papia riba kresementu, kresementu ekonómiko. Kada biaha bo ta tende kresementu ekonómiko, pero kresementu kresementu ekonómiko pa ken? Pa ken? Esei ta e pregunta ku kada biaha ta lanta kabes. Kresementu ekonómiko pa ken? Ta papiando di turismo, ta papiando di invershon, ta papiando di industrialisashon. Palabranan grandi, pero pa ken e turismo ta? Ora sèn drenta pa pueblo ta probechá for di esaki? Ora tin invershon, invershonista ta bin, pueblo ta probechá di esaki? No! Pasobra ora invershonista bin, ora turista bin, e invershonista ta bai atrobe laga nos ku debe, anto nos ta keda desampará. Anto ken ta esunnan ku ta pèrdè? Ta pueblo atrobe. Anto ora e gobièrnu no tin sèn, anto gobièrnu mester buska saka sèn for di pueblo pa haña sèn atrobe. Òf Hip hip hurá, nos tin Hulanda, nos por bai fia sèn seka Hulanda. Insólito e kosnan aki ta ora nos mes por sòru pa nos mes, ora nos mes por haña e sènnan ku nos mester pa nos por biba na drechi, ora nos mes hasi e kosnan aki pa nos por logra e porvenir, e bienestar ku nos tur ta anhelá. Kos di hasi nos mester. Otro ta papia riba di trabou nos mester. Ami ta papia riba kos di hasi. Kos di hasi ku pashon. Kos di hasi ku nos tin goso di dje. Kaminda en bèrdat nos tin goso i nos por biba na drechi. Kresementu ekonómiko. Ta kaminda tin un trayektorio, un interkambio di hende, un interkambio di hende pa logra bai dilanti. Anto akinan nos ke bai kitando for di e parti di krítika, pasobra nos no ta akinan pa kritiká, pero nos mester mustra e otro forma, e otro manera pa logra e kosnan. Ta p'esei nos ta papiando riba solushon ku nos mester. I aki atrobe nos no a papi'el, nos a presentá diferente programa, pero nos no a papia en espesífiko e loke nos ta ke men. Pero awor ki awe nos ta kuminsá di e parti aki di trese algun ehèmpel kon nos por logra haña kos pa hasi pa baha e desempleo, pa krea empleo aki na Kòrsou bèk. I nos por, si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes pa hasi e kambionan pa logra e partinan aki. I no pa Parlamento sinta riba nan atras riba e stul gana sèn i no ta hasiendo nada. Trabou di Parlamento esaki tambe ta, pa yega na kosnan pa pueblo haña. Buska pa sa, buska pa sa i hasi pa e pueblo. Manera un amigu di mi a yega bisa, nos mester kambia nos sa den ta. Kambia nos sa den ta. Si nos sa, nos mester ta. Ke men, si nos sa tur e kosnan aki, nos mester hasi pa nos por logra. Anto nos mester ta e kosnan ku nos ke logra. Ora nos wak den historia, ora nos wak den historia, nos ta mira ku den middeleeuwen, e tempu ya den nos historia nos a siña na skol. Mi ta kòrda kla kla ora nan a papia riba Hulanda tabata bayendo atras. I Hulanda a sòru pa un kresementu ekonómiko. Hulanda a sòru pa esaki pasobra aki a forma gruponan di e diferente materianan i kada un dje gruponan aki tabata hasi. Anto dor di esei Hulanda a logra di haña e e kresementu ekonómiko. Awor, tambe ta pará skibí, No tin nada, nada nobo bou di e firmamentu. Tur kos ku a wòrdu hasí ta bini bèk. I nos por hasi e kosnan ora nos wak den pasado. Ta p'esei nos a bisa, nos mester wak patras pa siña for di loke a bai patras pa nos sa unda nos ta bai, kon nos ta, e direkshon ku nos tin ku kohe pa nos por logra nos kosnan. I si nos wak den vaderlandse geschiedenis ku nos a siña for di middeleeuwen, a bini e asina yamá gilden. E gilden tabata e gruponan ku tabata lanta di gruponan di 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 materianan, gruponan di profeshonnan ku nan a sinta huntu i traha den e parti ekonómiko pa nan mes, pa nan miembronan i pa e otronan ku tabata biba den e pais. I Hulanda a sali afó. Maske Hulanda a usa e sklabitut tambe, maske Hulanda ta usando droga tambe pa nan kresementu ekonómiko, nos tin ku wak e otro kosnan bon ku tambe ta tin. E kosnan bon nos tin ku saka for di tur e kosnan malu pa nos por logra pa nos tambe por bai dilanti. I aki nos ta papiando riba gelden ku e ingredientenan di gelden nos por mira ku a bini bèk den e parti di e kooperativa ku nos ta papiando, ku nos a papia, yega papia riba dje. E kooperativa ku nos mester logra yega aki pa nos tur por biba na drechi, pa nos tur por haña un kos pa hasi. Pero, e kosnan aki ta rekerí, e kosnan aki ta rekerí konfiansa, ta rekerí honestidat, ta rekerí integridat pa nos por logra tur e kosnan aki. Otmar Pengel, bon nochi, danki pa bo sintonia. Pues, konfiansa, integridat, Honestidat. Anto mesora nos ta pone su tras planifikashon, inventarisashon, registrashon, kòntròl, struktura, tur e kosnan aki ku kada bia nos ta papia riba dje, nos ta presentando atrobe. Pasobra kiko ku bo ke hasi bo tin ku planifiká, bo tin ku traha bo plan pa bo por logra. Sin plan bo ta traha pa loko. Sin plan bo ta desordená. Sin un plan na drechi bo no sa den kua direkshon bo tin ku bai. I nos ta bin bek riba djaki ratu den nos gobernashon, ora nos ta koriendo tras di Hulanda ketu bai pa haña sèn, anto grita hip hip hurá pasobra Hulanda a tira sèn den nos kochi, pero nos tin ku paga e sèn ei bek. T'esei nos tin ku kòrda, e fiansa ku nos tin ku paga bèk na lugá di nos mes traha e sènnan aki na Kòrsou. I tin sèn aki na Kòrsou pa nos por logra. I ora nos papia riba e kosnan aki, aki nos ta papiando riba power to the people, power for the people, ku kada biaha nos a papia riba dje. For di 2015 nos ta 2007, 2015 nos ta papiando riba e kosnan aki ora nos a presentá ku e programanan òf e mensahenan di Kiratei. Nos a kuminsá papia riba power to the people, power for the people. Gobernashon awor aki a tuma voor het volk, door het volk, met het volk. Pero e e ingredientenan, e profundisashon, e profun e e e parti profundo kon pa hasi e kosnan aki te ainda nos no ta mira nada ta bini dilanti riba e partinan aki. Kon pa logra pa e pueblo aki tambe ta partisipe den e desishonnan, e proseso pa yega na e desishonnan pa nos pais. Anto t'esei ta loke nos ta papiando riba dje. Ora nos ora nos tende ku pueblo, pa pueblo, dor di pueblo, nos ta bisa hip hip hurá. Pero ora nos wak ku no ta e loke nos ta pensando riba dje, nos tin ku sinti riba e stul atrobe i kohe nos direkshon. Pasobra ora nos papia riba ku pueblo, pa pueblo, dor di pueblo, ta e partisipashon di pueblo ku mester usa pa nos por logra e kosnan aki. I aki nos ke duna algun ehèmpel awe. Basta tempu nos tene, nos ta papiele aki, papiele aya, pero awe ta yegando e tempu, e ora pa nos por divulgá algun di e plannan, algun di e pensamentunan pa nos por logra un mihó porvenir, un mihó bienestar pa nos pueblo di Kòrsou. I ta p'esei nos no a drenta den den niun den niun kampaña polítiko pa logra pa logra drenta den Parlamento pasobra esei no ta e parti ku nos ta anhelá awor aki. Nos ke logra drenta den gobernashon, sí, pero den un otro forma, no e forma ku ta pasando awor aki ketu bai kaminda pueblo ta wòrdu pone un banda Kaminda pueblo ta wòrdu pushá un banda, kaminda nos enseñansa, nos futuro ta wòrdu kibrá ketu bai. Ora nos papia riba kooperativa, ora nos papia riba e geldenan di aña di añanan anterior, di nos antepasadonan, nos por mira un ehèmpel nos ke bai duna. Anto nos por tin un ehèmpel klave, klásiko, awor aki den e temporada aki, unifòrm pa skol pa mucha. Preisnan eksorbitantemente haltu. Hendenan ku ta buskando pa saka sèn pa nan mes, na lugá di wak pa e pueblo. I nos gobernashon ku no ta sinkronisando pa wak kon pa dirigí, kon pa hèndel, kon pa trata e parti aki di unifòrm. Nos tin hopi aña ku nos a wak e kosnan aki i nos a mira e direkshon ku e asuntu di unifòrm pa skol a bai. Kaminda diferente hende ta saka ganashi. Pero nan no ta duna e trabounan kompleto ku mester wòrdu hasí. Anto e otro parti ta, kaminda mayornan tin tres òf kuater òf sinku yu. Anto tur mester di unifòrm, anto nan tin ku paga dineral pa haña unifòrm pa e muchanan bai skol. Anto akinan nos tin ku para ketu un ratu. Un dje plannan, un dje ehèmpel di plannan pa solushon ta, nos tin hopi hende ku ta kosturero, nos tin hopi hende ku a siña kose. Awor, un plan makabre. Nos por forma den kada un bario eventualmente, nos ta tir'el komo ehèmpel, saka afó kaminda nos tin ku registrá i inventarisá kuantu hende tin e abilidat di kose. Trese e hendenan ei huntu. Pasobra tin ku por kose kamisa, tin ku por kose karson, tin ku por hasi, i nos tin nesesidat di e kosnan aki. Awor, ora nos registrá i inventarisá e hendenan aki, nos ta trese nan huntu i nos ta traha un kooperativa di nan kaminda nos ta duna nan e tools pa nan traha uniform pa skol pa mucha, anto gobièrnu kontrolá e parti aki òf e kooperativa kontrolá e kosnan aki hustamente kaminda e kostureronan ta logra haña nan sèn. E hendenan ku tin ku kumpra unifòrm lo no tin mester di gasta tantu sèn pa kumpra unifòrm. Anto huntu nos por logra e partinan aki. Nos ta tir'el komo ehèmpel, nos no ta papia kon. Nos tin pensá si kon, pero nos no ta papi'el aki aworki na radio. Ta ora nos tin e enkuentronan E ora ei nos por papia riba tur e diferente kosnan aki. Den e enkuentro ku nos por sa ken ta ken. Ora nos tin enkuentronan nos ta logra papia i saka afó kiko nos tin den nos barionan, kiko ta e nesesidat i dolónan. Anto e ora ei nos ta bini ku e planifikashon ku nos sí ta bai traha riba dje. Nos tin kosturero ku por hasi e trabou ei. Nos tin mekániko, nos tin mètslá, nos tin karpinté. Awor aki ta stranheronan ta trahando tur e kosnan aki. Pero e e ku e kapasidat, ku e don, e talento ku nos tin aki na Kòrsou, ku nos a siña di tata pa yu, yu pa yu, Nos a haña e abilidatnan aki i nos por hasi esei. Kaminda nos por traha e kooperativanan di e diferente materianan i nos por saka esei. Asta nos por bai mas mas leu ku pueblo den su totalidat ta aportá, ta kontribuí pa haña akshon den tur e kooperativanan aki pa nos tur por biba na drechi, pa nos tur por benefisiá, pa nos tur por probechá di e kosnan ku ta pasando aki, pa nos por konstruí un Kòrsou otro, un kambio pa Kòrsou, un Kòrsou diferente kaminda en bèrdat nos no tin desempleo, nos no tin atrako mas, nos no tin kriminalidat mas, pasobra nos tin kos pa hasi, pasobra tin kos pa hasi i nos lo tin kos pa hasi pa nos por tin un bienestar, un progreso i un porvenir na drechi. Ta p'esei nos tin ku bai bèk na e skol di fishi. Ta p'esei nos tin ku bai bèk na un un fèfik. Ta p'esei nos tin ku bai bèk na e skol tékniko pa nos por logra hasi e kosnan aki. Pasobra no ta tur hende por siña pa dòkter. No ta tur hende por siña pa ingeniero. No ta tur hende por siña pa mener di skol. Pero tin hende tambe ku ta bon ku nan mannan. Anto eseinan tambe ta nesesario den un komunidat. Kaminda nos tur mester t'ei pa yuda otro. I esei ami a eksperensi'el na Cuba. Kaminda m'a traha, m'a mira kon nan ta konstruí un siudat, un bario dor di hendenan di diferente plumashi, diferente profesionalismo. Tur ta trahando huntu pa logra e bario prosperá. Dòkter ta yuda, verpleegster ta yuda, meneer di skol ta yuda, metsla, karpinté, you name it. Tur ta yudando otro pa traha e bario pa nan porvenir, pa nan bienestar. I esei tambe nos por logra. Nos mester por, si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes pa nos por logra tur e kosnan aki. Asta den un dje programanan ora nos a papia riba Hotel Plaza, nos a tira e parti di kooperativismo pa ku e hotelnan. Pasobra si nos komo pueblo di Kòrsou tin e hotelnan aki den nos mes man, nos por ta turista den nos mes pais. Pasobra nos tin bellboy, nos tin hotel manager, nos tin hendenan ku ta limpia limpia kòki nos tin, nos tin tur kos. Nos tur nos hendenan a siña pa traha den hotel. Awor na lugá di manda nan kas pa e desempleo krese, nos por logra un kresementu ekonómiko ku kooperativismo kaminda nos tin e hendenan ta trahando den e hotel aki. Kaminda nos tur ta aportá komo pueblo. Nos tur ta aportá i kontribuí komo pueblo pa haña akshon i na final di aña nos ta haña un dividendo aseka ke nos por lo por biba. Anto pa kolmo nos por bai mas leu, nos por haña un siman den e hotel por nada, por ehèmpel, kaminda nos por tin un siman ku nos no mester kushiná, nos no por hasi nada, pero biba trankil un siman den un hotel ku nos mes a forma, ku nos mes a yuda konstruí, ku nos mes a yuda aportá n'e pa nos por logra e porvenir i bienestar ku nos mester. Anto t'esei ta loke nos ta papiando riba dje. T'esei ta e porvenir, e bienestar ku nos ta trahando. Pero nos por hasi esakinan solamente si nos ta uní. Solamente si nos tin amor pa otro. Solamente si nos ta trahando ku otro, koperando ku otro, sosteniendo otro. Anto nos ta logra tur e kosnan aki, pero tanten ku nos ta bringa otro, hak pia pa otro, manipulá otro, kibra otro, nos no ta logra nada. Ta p'esei nos ta tresiendo solushon. Solushon nos ta papiando riba dje, pa en bèrdat nos por logra un pais, Kòrsou, ku ta komo un nashon Kaminda tur e nashonalidatnan ta akinan i nos tur ta yudando otro pa nos por logra e porvenir, e bienestar i progreso ku nos mester. Anto banda di esei, naturalmente nos tin ku papia riba gobernashon. Gobernashon ta papia voor het volk, met het volk, door het volk. Pero ta buskando fiansa na Hulanda. Un parlamento ku ta ratifiká un coho, un un IMF, un CTF, un Rijkswet, un landspakket, tur e kosnan aki nos parlamento, nos gobernashon ke renegoshá. Insólito! Kaminda nos ta bai, nos ta bai renegoshá un pakete di Hulanda. Unda nos mes pakete a keda? Den kampaña, den kampaña promé ku elekshon a papia riba No, nos no a haña sa kiko ta koho, nos ta kontra di koho. Nos a traha un plan pa nos por bini bèk riba dje? No! Nos tabata kontra koho. Den oposishon nos tabata kontra koho, kontra IMF, kontra CTV, CTF, kontra Rijkswet, kontra Landspakket, kontra Knops. Pero nos gobernashon nobo a aseptá pa ratifiká e mesun koho ku nan tabata kontra di dje. E mesun IMF, e mesun CTF, e mesun Rijkswetnan ku nan tabata kontra di dje nos ta aseptando aki. Anto esei ta e kambio ku nos kier a trese. Oposishon awor ki a bira koalishon, a bira gobernashon. Ta p'esei durante e programanan ku nos a presentá pa wak pa ken nos bai vota, nos a bisa ku nos no ta konfia. Nos no ta mira e e partido polítiko ku ta ku por tuma over pasobra niun no tin un plan. Niun no sa kiko mester bai hasi. I awor aki ta pa loko ta kore tras di impuesto, pa loko ta kore tras di yen kos. Kaminda mester a traha un plan pa Kòrsou, un plan pa sa den kua direkshon nos tin ku bai. Anto ora ki nos ta puntra nos mes, Pakiko? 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 Nos ta bai papia riba enkuentronan, pasobra awor ki ya kaba nos ta mira den siman ku a pasa nos a tende ku parlamentarionan a kuminsá ta bai kontra di otro. I nos a papia riba aki dos aña lo tin elekshon atrobe. Pero nos lo mester ta pará firme, nos mester ta prepará pa nos sa kiko nos ta bai hasi. I a base di esei e enkuentronan lo bini bèk. Nos lo tin enkuentronan pa nos por prepará nos mes huntu ku abo, pasobra ora nos papia riba power to the people, power for the people, poder den man di pueblo, poder pa pueblo, ta den e part, den e direkshon ei nos tin ku bai, kaminda nos ta mira en bèrdat ku henter pueblo tin e partisipashon i ku ta partisip'é den e tomo, e for, e proseso pa yega na e desishonnan ku nos tur ta anhelá. Esei ta loke nos ta trese awor aki. Nos tin diferente plan ku partidonan ku nos no a mira òf tende di partidonan polítiko. Tur a kana riba e mesun direkshon for di 54 te ku awe i nos no a mira un porvenir, nos no a mira e kresementu ekonómiko pa henter pueblo, nos a mira el solamente pa grupitonan. Anto nos a mira kon rikunan a bira mas riku, anto esunnan ku no tin ta bira mas pober. Anto nos tin ku buska pa hasi kambio. Nos tin ku yega na e kambio berdadero pa logra biba na drechi na Kòrsou. Kaminda nos ta yega na un komunidat, un pais, un nashon ku yama Kòrsou. Nos tin hopi kos ku nos por papia riba dje. Nos tin hopi arma ku nos por usa pa nos por logra tur e kosnan aki. Pero nos mester ke. Nos mester ta dispuesto i nos mester komprometé nos mes pa hasi e kosnan aki. I aki nos ta konta ku abo. Nos ta konta ku abo ora nos kuminsá yama e enkuentronan ku abo tambe lo tei pa duna bo kontribushon. Abo lo tei pa duna bo aporte. Abo lo t'ei pa hasi e kambio berdadero pa nos por biba, nos i nos yunan i nan yunan, den un pais ku nos ta orguyoso di dje pasobra nos a hasi e trabou pa nos por logra e partinan aki. Kos di hasi tin. Hopi kos di hasi tin aki na Kòrsou ku tur e talento, ku tur e kapasidat, ku tur e abilidatnan ku nos a siña i ku nos tin aki na Kòrsou. I huntu so nos por logra e kosnan aki. Te otro siman, ku Dios su boluntat, nos lo ta bèk den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta konfia ku e e programa aki tabata na bo agrado i nos ta ferwagt, nos ta konta ku abo lo yama. Abo lo yama 5 27 83 56 pa duna bo aporte, pa duna bo kontribushon pa nos por lanta, pa nos por edifiká e pais aki ku yama Kòrsou, ku nos mester ta orguyoso di dje pasobra nos a logra hasi e pais aki e pais ku ta e kurason di mundu, e pais ku ta esun ku lo mester bai denominá e futuro, no di Kòrsou so, pero di mundu henter. Te otro siman, ku Dios su poder i danki pa bo sintonia, ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. Chau chau. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bèk den bo programa Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Programa ku a kaba ta un produkshon independiente, pa kual e E programa ku a kaba ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki.